Kake tenkaraki enkakenya sidai naijo ena Amen. naisho yiok oltau sing'ati. Amen. Entoki nabo ajo meeta entoki namelok anaa enitii atua Kristo Yesu. Yes. Osinkolio obo lormaasai ojo okibulu apa nanu abulu aning'ito ejito. Osinkolio sidai oleng majo kang'ae otaranya kake kiting'ito sii yiok nekirany. Naa kanyor oleng ejo emelo Yesu ejo enchamishama. Wow. Emelo Yesu enchamishama. Wow. Emelo Yesu alang'u enaisho olotorok. Wewe. Very good. Kekirany. Aya esipa pii kelang doi pii. Ejo Esipa. kemelo Yesu alang enaisho olotorok. Esipa. Ore emeloni e Yesu naa ororei lenye. Esipa. Neeku ninye nalang'u enaisho olotorok. Aha. Etii Enkai nelikia tokinoto erishata sidai naleng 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 tangu pee kinteru ena ibada e redio. Esipa. Nekitadua Enkai oleng. Amen. Keitu aikata adol nanu ibada naijo ena. Aha. Kitijing'a ibadani kumok e TV, Aha. kitijing'a ibadani kumok naleng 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 kake magira aisisa ena ibada kake ketii oltau sinai tiatua ena ibada. Amen. Nagira ake ajoki olainining'o pookin ogira asujaki iyiok, entonyik ena kipindi nchoo eeku kila enkolong mekilauni tena kipindi. Amen. Ore taata amu mikiboitare oloiboni le Nkai, ketii oloiboni le Nkai enkomono, Aha. olainining'o pookin lagira ainining iyiok ejito maning'ito sauti Prophet Prophet, Losojo, yes. Ketii oloiboni le Nkai enkomono kegira amonoki intae taata nji kigira airo. Yes. Metaa imayianana oleng lagira ainining iyiok, inoto oltung'ani laidim atigila kung atoomono tenkaraki Enkai. Amen. Naa keitu aikata adol oloiboni nanu lijo ele enaa paadol oloibono, Aha. oltung'ani lijo ele oomon enaa emashini. Onyor enkomono. Nenyor enkomono, nenyor Etaa apa endaa enye. naa ninye endaa enye toldoinyio Imagine. eiragita. Yes. Eitu adol oltung'ani laijo ilo. Wow. Neeku Esipa. ejo one in a million, ejo irmusungu one in a million. Matejo. Nekijoito ake metoponayie ina piti tiatua ninye, Amen. enyorra enye naa tenkaraki olosho lang le Kenya, Amen. olosho lang lenkaji e maa. Amen. Neeku etii Enkai ai taata nikipuo aimaki somo nabo naa osomo ejo irmusungu sensitive. Sensitive. Nikijo te kimaasai naa kijo enkisuma naa mayiolo ajo kalo rorei aitumia naaji oiroshi naaji laidim iltung'anak aibung'a taata. Ajo kiata enkisuma taata naa egut oleng. Aha. Enkisuma nagut nairoshi naa kiidim aibelekenya nkang'itie neeku toki. Naa kewuatiwata oleng. Naa ore taata enkisuma nikigira aimaki taata naji engolon enkulukuoni. The power, oh Yes. my goodness. Engolon The power enkulukuoni. of the soul. Lakini kijo watazamaji wetu le Facebook. Aha. Ito taa kirikino ntae kigira airoroki ntae tenkarna e Yesu. Amen. Leo tunawapenda sana, nyinyi ni watu wa maana sana. Mnatutia nguvu. Mnaweka bundles zenyu mnaangalia, Aha. Mungu hatawaacha. Kabisa kabisa. Na kikijito keep Sharing. sharing, Yes. like the page, Aha. keep following, Kabisa. and I know your life will not remain the same again. You are the blessed people ever. Wow. So Na, just write the topic, the kidogo power. tu ketii oltung'ani oji huyu itabidi nimemention. This is how powerful this program is. Listening in Oklahoma City, USA, Koisaba Benson. Ole Koisaba Benson. Elakwa oleng abayie ole Koisaba. It is very interesting that he is here right now in this morning. Amen. God bless you, man of God, wherever you are. Amen. God bless you. One day we will land there. We will land there. Kake Very pauni soon. nabo olong. Very soon. Yeah. Okay. Amen. Neeku ninye kijo namna kiata taata enkisuma najo engolon enkulukuoni. Amen. The power of the soil. Mm-hmm. Ilainining'o lainei kigira taata aimaki engolon enkulukuoni. Yes. Meeta entoki naata engolon tiabori enkolong enaa enkulukuoni. Wow. Kake kumok iltung'anak lemeyiolo ajo kainyoo enkulukuoni. Mm-hmm. Egira iltung'anak airemisho, Mm-hmm. nepuo ainosie nkishu, Mm-hmm. nemir, Mm-hmm. nees imbaa pookin naagira aasa, Mm-hmm. nepuo aitashumare enkulukuoni. Mm-hmm. Kake meyiolo ajo kainyoo enkulukuoni. Meyiolo ajo kainyoo enkulukuoni. Meyiolo ira oltung'ani ake olchamba. Aha. Ira oltung'ani olchamba lai, Olchamba lai. enkiwanja ai, Aha. enkulukuoni ai. Aha. Kake eitu eyiolo iltung'anak ajo kamaa najito enkulukuoni napiki Kanyoo? nkolong'i pookin. Aha. Kanyoo? Aha. Keeta enkulukuoni siri sapuk nagut atua. Aha. Ore karsisisho pookin netipika Enkai atua enkulukuoni. Mm-hmm. Ore entoki pookin sidai natii ena kop nang'uar iltung'anak naa atua enkulukuoni etii. Mm-hmm. Ore dhahabu, ore lulu, ore enkare, Netii ore eilata, Ooh. Pooki toki Wow. naa atua enkulukuoni etii. Wewe. Ore enkae toki namunya naa miindim atooro enkulukuoni oltung'ani. Miindim atooro enkulukuoni oltung'ani amu ore oltung'ani naa enkulukuoni. Ore enkulukuoni naa oltung'ani. We. Naa eniyiolou ajo kanyoo enkulukuoni, ng'ura oltung'ani. Ore oltung'ani, ore oltung'ani naa enkulukuoni. Eniyiolou ajo kanyoo enkulukuoni, ng'ura oltung'ani. Ng'ura oltung'ani. Ng'ura oltung'ani. Yes. Naa ina peejo ore enkarna Adam naa enkarna orgiriki naimaanisha ajo enkerai enkulukuoni. Adam is the son of soil. Enkerai enkulukuoni. The best name nindim airo oltung'ani loo enkinai, enkerai, enkerang'ai, tejo enkulukuoni ai. Wow. That's the best name you can call a man. Enkulukuoni ai. Enkulukuoni ai. Wow. That's powerful. Namna miindim atooro enkulukuoni oltung'ani. Ore source, ore entanai oltung'ani naa enkulukuoni. Wow. Napejo roho Enkai tembuku enkiterunoto tematua eare torkeek le 7. Somo sii nining'u sii. Genesis 2:7. Genesis 2:7. Wow, nejo Biblia tiatua ina buku enkiterunoto are olker lenye naa oliopishana. Nejo neitoki Olaitoriani Enkai aitobiru oltung'ani. Neitoki Enkai aitobiru ng'ae? Oltung'ani. Tenterit enkop. Nekutaki nkumeshin enyenak entooma enkishui. Nejia. Neaku oltung'ani oloota enkishui. Gira sii penyo. Nejo neitoki Olaitoriani Enkai aitobiru oltung'ani. Neitoki Enkai aitobiru ng'ae? Oltung'ani. Tenterit enkop. Tenterit enkop. Yes. Nejo nekutaki nkumeshin enyenak entooma enkishui. Enkishui. Neaku oltung'ani oloota enkishui. Neaku oltung'ani oloota enkishui. Yes. Ore oltung'ani naa inkulukuon neitushulakini entooma Enkai. Yes. Naa idol ajo ore oltung'ani pookin naa enkulukuoni oltung'ani. Naa ina pee neya oltung'ani neshukokini ewueji apake naikaja. Ewueji apake naitaunyeki. Yes. Enisho tiatua embuku e Zaburi orkerembe le Enkai 90 tematua 3. Nejo naa ore oltung'ani nejo neitokini ake ashukoki enkulukuoni. Ore taa enisoma siyie Zaburi 90. Orkerembe le Enkai 89. 90. Verse 3. Eda. Kidogo tu. Yes, olkerembe le Enkai 90 verse 3 araki 89 olker le ikuni nejo irinyoki iyie tung'ani meshomo enterit nijo entorinyoto nakera etung'ana. Entorinyoto endakera etung'ana. Yes. Amu ore enkulukuoni oltung'ani naa enkulukuoni ake eshukokino. Yes. Neeku ajo ore oltung'ani naa enkulukuoni. Namuna miindim atooro enkulukuoni oltung'ani. Nining'o taa. Namna ore oltung'ani pookin ong'idakino osesen. Neshipakino osesen, netum kiburi tenkaraki osesen. Ore ilo tung'ani era neyiolo ajo kera kang'ae ninye. Amu ore oltung'ani naa enkulukuoni. Naa ina piidol ajo namna ore vile indim atuturo olchamba, indim atuturo oltung'ani. Ore enindim atuuno olchamba, indim atuuno oltung'ani. Enidi vile nindim atuturo olchamba, Nipik enkanterera. Nipik irpaek, nipik impoosho. Nebulu. Nejia sinye etiu osesen loltung'ani. Indim atuuno irpaek, indim atuuno. Indim atuuno nebulu. Nebulu ina toki nituuno. Naa idol ajo eyiolo ilasakutok, eyiolo shetani. Ajo ore oltung'ani naa enkulukuoni. Ore enekeya naji namunya ailepie aya enkop oltau. Mintoki adol oltung'ani enaa oltung'ani. Eeku idolta etiu enaa nkulukuoni. Nkulukuoni naironyaki ake duo nkulukuoni naapoito. Nkulukuoni ake naloito. Enaa oltung'ani sapuk naa ore nkulukuoni sapuk. Enaa enkinyi kulukuoni. Nanu ajo nanu enkini Oh my goodness. Onorbore dualta. Nejia etiu tenkop oltau. Naa ina piining'or soma sie ina peejo tembuku Oorgalatia matua orgela enaapishana nining'o sie entoki najo Orgalatia. Galatia 6. 6. Galatia 6 ematua 7. Galatia 6 ematua 7. Tenilo enkop enkiyang'et tening'or enkop midol oltung'ani idol enkulukuoni naloito inkulukuok naaputo. Inkulukuok naaputo. That is a powerful revelation. Ore liking'idare seseni. Ibidi ping'as aing'ua Galatia. Oh. God give me the grace of Bible opening. Galatia 6 olkereri lenye liopishana. Nejo Biblia emilejate. Mederieki Enkai. Amu inaun oltung'ani elake sii aisampu. Ore ilo ounoki enkulukuoni enkewan osesen, nelo aisampu teina kewan osesen eruoroto. Ore olounoki enkulukuoni enkiyang'et nelo aisampu tenkiyang'et enkishui ontarasi. Nining'o. Nejo ore olounoki enkulukuoni osesen. Enkulukuoni osesen. Osesen. Ining'ito ajo kumbe euni. Kumbe eetae enkulukuoni osesen. Osesen. Kuindim atuuno. Ambaye ni binadamu. Ambaye ni binadamu. Ore enkulukuoni sino oltung'ani. Yes. Nejo ore pooki launoki osesen entorroni. Nejo nelo akesu entorroni. Ore lounoki esidano nelo apik esidano. Yes. Naa ina piinteru ajo ejo ororei Enkai tembuku e Matayo ematua 15 orgele 13. Nejo ore pookin neme papa le shumata otuuno kepuoi aidosu. Pookin leme papa le shumata otuuno kepuoi aidosu. Ina piinteru ajo eyiolo Shetani. Ajo iltung'anak laa etuuno Shetani kansa tiatua osesen lenye. Iltung'anak laa letuuno Shetani ormarenge tosesen lenye. Eun ebulu nebulu. Ore iltung'anak kumok ore oltung'ani osero. Etuuno Shetani oltung'ani entim. Etuuno Shetani neun kansa. Neun pressure. Neun nyoo najo Biblia ejo nidosuni. Ore pookin neme Enkai natuuno. Yes. Najo Biblia ajo ore embuku e Matayo ematua 13 orgele 24 mpaka 25. Nejo nelo olaunoni aun empeku. Matayo 13. 13 24 mpaka 25. Ore apa naa egira Yesu apa aitau mfano. Ajo ina idi Yesu atuuno. Idi Yesu atuuno eseriani. Esipa. Idi Yesu atuuno kasisho. Idi Yesu atuuno maa ormayian eseriani. Yes. Keuni. Ore eneuni olchamba idimi atuun oltung'ani. Yes. Nepu oltung'ani oota enkidonda. Shetani otuturo. Neun entoki. Neun irbaa. Neun irbaa. Amu ore oltung'ani naa enkulukuoni elio. Naa iyiolo iltung'anak kumok, nepu oltung'ani ajo enee oltung'ani orregie lino. Adumu taata orregie lino. Petorregie iyie kiyawa. Amu ira siyie ake. Ira enkulukuoni. Yes. Naa eteyiolo iltung'anak kumok, iyiolo namna piidol osesen. Piiyiolou ajo ira enkulukuoni. Iyiolou airorie. Ena kulukuoni. Enkulukuoni. Amu kening'isho enkulukuoni. Yes. Ening'isho oltung'ani. Kedolisho enkulukuoni. Enadolisho. Yes. Keeta enkulukuoni enkutuk. Yes. Enaa oltung'ani. Yes. Kira enkulukuoni. Kiro kening'isho. Yes. Nena piidol ajo kumok iltung'anak lemeyiolo siri oonkulukuon naa ina peegira aitisika. Ore enkulukuoni eeta enkulukuoni intokitin naabaya kumok ake ang'as aigusa nabaya are taata naa eeta enkulukuoni engolon naishiunye. The soil have power to heal. Keeta enkulukuoni engolon naishiunye. Naa piidol ajo ore apa Yesu ena olong apa piinepu olapa tung'ani modooni. Batimayo. Ne Batimayo. Yeah. Tembuku e Yohana. Era oltung'ani apa inepua Yesu modooni. Yes. Ore amu eyiolo Yesu siri enkulukuoni. Iya ajo ore oltung'ani naa enkulukuoni. Metaa ore spare oltung'ani naa enkulukuoni etii. Wow. Nejoki Yesu ele tung'ani apa modooni, ore piinepu Yesu nedumu, nedumu inkulukuon. Yes, neng'asa Yesu aing'or enkop nesot enkulukuoni. Nesotu enkulukuoni nenaraki nkabulak enyenak. Enaa enikuna apa Enkai piitibiru oltung'ani. Kabisa. Amu ore naa nkamulak, mee nkamulak epikita Yesu. Enina entooma uhai. Inining'ito taa? Eyiolo apa Yesu ena siri. Ajo, noyiolo ajo eneetae spare oongarrin, eetae ake spare oltung'ani. Neton apa aiteru atumore oltung'ani lemeeta enkong'u netum enkong'u. Aar esipata daidim. Esipa. Aar enebau. Esipa. Ina oltung'ani ipigakaki. Anyorraa. Etii. Atii nanu lonyorraa. Inining'ito? Yes. Soma sii embuku e Yohana te marua eile. Yohana 9 te marua eile. Yohana 9 olkeri leile. Olkeri leile. Yes. Enkulukuoni. Yohana 9 olkeri leile nejo Biblia. 6:9-6 nejo ore pee ejo ilo rorei nenotaki enkop neipurjaki nkabulak inkulupuok neelie nkonyek eilo modooni nejoki shomo sujai tolmoti le Siloam keji inaarna oirriwayioki neeku eshomo aisuja neshukunye etodolishe. Nejo neshukunye etodolishe. Yes. Kanyoo naisho oltung'ani oelieki inkamulak Enkulupuok naitushulaki nkamulak nelo adolisho. Esakurisho ele tung'ani, mesakurisho. Eyie entoki naasita. Eyiolo ajo ore oltung'ani naa enkulukuoni. Neeku ore spare ele tung'ani naa atua nkulukuon etii. Yes. Tenkarna e Yesu aagira taata abol inkonyek. Ena siri ake iyiolou. Mintoki aikata anyamalu. Mintoki aikata adol shida. Amu iyie indim ayiolo enkulukuoni amu kumbe iyiolo enkulukuoni eeta engolon enkishiunoto. Yes. Eeta apa Yesu revelation ya ajabu sana. Kabisa. Point akai point namunyaka. Ening'isho enkulukuoni. Keeta enkulukuoni inkiyiaa. Keeta inkiyiaa naaning'isho enagira nanu apa pagira nanu aning'isho nining'isho siyie. Eteyiolo apa Yesu ena siri. Nejo Biblia nchere, ore nabo olong egira Yesu alikio, neekini Yesu entasat nabo kahaba, emulai. Nejokini Yesu, ore ena mulai, kaji ijito kuhusu ena mulai amu kitalaikinote. Nedumu iltung'anak isoitok peer ena kitok. Neepari Yesu aini kulo tung'anak, neeny kulo tung'anak eni Yesu. Nejo Yesu, ore amaa ani kulo tung'anak, ntoo mahomo source oltung'ani. Oh! Amen. Ning'ito? Ejo, let me go to the source amu ore amaa egira alo aning'u, ntoo mahema enkong'u. Ntoo mairorie ening'ua. Mahema aing'uarie ening'ua. Enkorrok. Enkorrok enye. Ai, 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 ai. Tembuku e Yohana temarua eisit orkele eisit. Wow. Nejo Yesu, ning'ua revelation ya ajabu sana. Wow. Kalabazadora. Ning'as apa ajo kanyoo piing'or Yesu enkop. Kumbe. Nigere kaladiso rabora dagado. Thank you, Jesus. Nejo Biblia tiatua ina buku e Yohana 8 olkeri lenye le 8. Ore peening ninche neiteru aipung maa obo olkeri lioudo ilo maape ole 8. Nejo neitoki aigil airugo. Neigil aikaja? Airugo. Airugo Asir enkop tolkimojino. Asir enkop tolkimojino. Yes. Endelea. Nejo lioudo, nejo asir enkop tolkimojino. Nejo lioudo, nejo ore peening ninche neiteru aipung maa obo. Nejo ore piiger Yesu, ore piitoki Yesu aiger enkop, nejo nening'ishoi. What? Ore ake piiger Yesu, eeta apa Yesu, eyiolo apa Yesu, kanyoo nayau oltung'ani iger enkop nening iltung'anak. Itu ejo ore piisom. Ore pee. Ore pee iger enkop nejo nening. Kimojino. Nening. Nening ninche. Nening ninche. Neipang obo. Neirragie isoitok, neipang obo. Itu ejo ore piisom, miyiolo ajo kanyoo piigero Yesu. Egira apa Yesu airorie enkulukuoni. Ajoki enyir lemada kulo entapal Enkai. Nejo nening'ishoyu. Nejo nepuo moobo. Nejo nepuo moobo. Itoki enkata dukuya eniare mening. Nelo atua source. Neitoki ninye aapuo ina formula. Nejo aiteru tolbotor lenye. Mpaka Neing'uari Yesu aa ninye ake wenaduo kitok eitashe tempolos. Ning'uari antake pokira are. Yes. Miidim oltung'ani atogiru enkulukuoni. Wow. No man, metii oltung'ani oidim atogiru enkulukuoni. Meetae Metaa ajo ologiru enkulukuoni. Yesu eshomo Yesu olmodooni nepik inkonyek eimu enkulukuoni. Ninepu iltung'anak lemening'isho oogol iltauja oyieu neer likae metua niiger enkulukuoni. Nening ninche. Nening ninche. Aiger ake. Aiger ake. Nanu nagira oltung'ani lemekining enkulukuoni ake imbung airorie. Eniyieu nirorie ena Nairobi pee kining'u ena Nairobi. Tapala ngorofani, tapala irboosi, tapala nkampunini. Kore sai Tudumu. Babalili. Tudumu nkulukuoni e Nairobi, irorie. Tiaki ayieu esiai. Wow. Ayieu Tiaki enkaji. Nairobi kayieu dupoto. Kayieu dupoto. Ah, Tang'amai hallelujah. enkulukuoni. Ashe oleng. Lari Marekani, tudumu enkulukuoni e Marekani. Irorie. Woo. Ore nabo olong te historia nabo e Marekani, ewueji naji Latin te Marekani. Nejo apa oltung'ani obo airorie enkulukuoni. Nirorie enkulukuoni. Ore piirorie, kabaiki ake tina point, neeta apa entoki natuuno entoki naba maa carrot. Ore piirorie ina kulukuoni, neeta ilomon oirorie, meitoki apa ina kulukuoni onyo. Nitau ntooma, Olupi enkulukuoni. nitau ake duo entoki maa carrot naba enkeju oltung'ani. Neyauni scientist, nichungusai, nikaja, Nelauni. nelauni nejoki nanu nairorie enkulukuoni. Nejoki nanu oitanapa. Nanu oitanapa enkulukuoni. Wow. Netaa piidol ajo kumok iltung'anak oetuo taata nedumu enkulukuoni olchamba loo nirorie. Neya. Nidol oltung'ani lamir olchamba pesho. Nemir olchamba pesho. Pesho meeta ninye Pesho sababu. meeta sababu. Nemiraki oltung'ani bei hasara. Ishooyo ake duo anaa mpuka. Amu etii oltung'ani loewuo nejo atua olchamba nedumu enkulukuoni nejo lehe mbele wou nkaik ainei tung'uai ina munyak. Nedumu. Kitayioloito taata siri. Etii iltung'anak taata oishutua enkop oltung'anak amu eteyiolito siri enkulukuoni. Kabisa. Airorie enkulukuoni. Wow. Ore iyiok peekiponu Kitengela, ore eitu king'as aabol kanisa aing'oru iltung'anak, niking'as airorie enkulukuoni. Aa iltung'anak pookin, oltung'ani pookin otii Kitengela. Metonyorra Peening'u iyiok. Amen. Peening'u ajo kanyoo ejito Enkai. Yes. Nikirorie enkulukuoni. Ina najo ajo ore kanisa ang' epuku iltung'anak te Mombasa, epuku te Nairobi, epuku tiai. Mee ninche oogira aaponu. Enkulukuoni nagira ayau peelotu ining ajo kanyoo ejito Enkai. Wow. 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 Amen. Namna ore ilo shamba lino kening'isho. Ina piidol ajo namna idimayu niata title nimany olchamba kake omon lino. Kiroruo iltung'anak amu irorie etang'amaitie. Naa ina piidol ejo iun olchamba iyie kake nimitum toki. Nelotu likae tung'ani neun. Neun nirorie. Neisampu ake duo ng'asiai. Mpaka nirorie. Nejo olang'ole ele shamba lai dii ake. Ele laata. Kumbe eewuo ninye. Nelotu nees imbaa sapukin. Amu entoki enyaanyukie nabo. Amu kidipa airorie enkulukuoni. Amu ore enkulukuoni oltung'ani kening'uno. Yes. Kening'uno. Kabisa. Naa nitro enkulukuoni. Nitro. Ening'u lasakuro. Ening'u sinkan. Ening'u pooki tung'ani. Nitro. Meeta oltung'ani anyamu bora ake pira oltung'ani. Bora ake pira oltung'ani kining'u enkulukuoni. Ata ira olasakuroni nekining'u. Wow. Ala bazado. Wow. Mana nagira sele kilikuwa iyie ajing'aa kweli. Wah, miyiolo iyie. Inining'o. Maape dukuya. Aina za udongo. Imuain oonkulukuon. Imuain oonkulukuon. Imuain oonkulukuon. Types of soil. Namna Yes. etii entoki naji enkulukuoni nadia. Wow. Enkulukuoni nadia. The cast soil. The cast soil hatari sana. Meeta namna ajo ore apa tenkai itu apa edek Enkai Adam. Mungu hakumlaani Adam. Itu apa? Meeta apa Enkai aja Adam. Itu apa edek Enkai Adam. Nedek the source. Ai. Era. Genesis chapter number 3 verse 16. Eda. Ebuku enkiterunoto uni olkeri lenye ole 16. Ndio. Eitu edek Enkai Adam. Nejo tiatua ina buku enkiterunoto uni olkeri le 16 nejoki ninye enkitok. Ndio. Kaaponiki nanu emion teishoi ino, temion sapuk iu inkera. Ore iyieunot inonok pookin keaku inorpayian lino, neaku sininye likintore iyie. Nejoki ninye Adam, ore amu itoning'o oltoilo lenkitok ino, ninosa ilo ng'anayioi lolchani laitanapa ajoki minya, etediaaki enkop tenkaraki iyie. Ejo aatedia kake nainosa ormatundai. Adam oinosa ormatundai wentasat. Kake itu ejoki atediaka ntae amu inasa nyoo Ele matundai. Ele matundai. Ejo ore amu inasa etediaki enkop tenkaraki iyie. Etediaki. Tenkaraki Adam, to be very specific. Nejo ekeaku enkinyinyiret ake inya tenkishui ino pookin. Pookin. Nejo kebulu irkiku ontulele tenkurma, neaku inya nena aitubulu oonkurman. Tenkinyinyiret inya endaa ometaba anaa nirrinyokino enterit amu teine apa kintobiruaki. Ira enterit naa enterit irinyokino. Ira enterit naa enterit ino. Ore ajo eshomo Enkai direct to the source. So, newosh source. Yani, Etejo ekatadiayie Adam. Enepuo apa Adam etedekaki ana ore iyiok kulie ana yiok mikiata shida. Ata kitii ake sawa. Ana yiok kira sawa. Kake etogoro Enkai nelo atua neshuko na ajo ore pookin oiu enkitok nedia pookin amu enkulukuoni. Amu enkulukuoni etadiaki. Edia apa source enkulukuoni. Naa ina piidol ajo nejoki Enkai olasurai ore iyie olasurai amu iteleja Adam imooki anya enkulukuoni. Ele tung'ani. Imooki anya oltung'ani. Najo ore Shetani, najo menya Shetani ingorofani, menya nkajijik, iltung'anak enya. Anya nepuoi nasa maa ilarakuj, nasa enkeju, nasa enkong'u, nasa oltau, menya anya iltung'anak enaa emukate. Niro, naa ina piidol ajo ore tembuku e Second Chronicles, ildepeni liare, ematua 14 orkele 7. Ejo iltung'anak kumok aisumaki meyiolo maana, isumaki duo iltung'anak amu isomita. Ata nanu taata naa kaisom te maana tofauti. Enteben liare 7 orker lenye le 14 ana? Nejo Biblia. Nejo Biblia nchere. Nejo ore ake pee eitobir ate iltung'anak lainei, lelo le enkarna ai eipotieki, neomon ninche neing'oru enkomom ai, naibelekenya aing'uaa nkoitoi enye torrok, naa kaning'u nanu atii kiper, napaliki eng'oki enye, naishiunye enkop enye. Naishiunye enkulukuoni enye. Ejo enkop naa enkulukuoni. Yes. Nejo kapaliki intae. Naa enkulukuoni. Nejo yashukuno, nejo naa enkulukuoni. Neishiunye ina kulukuoni. Kumbe udi amu ore entoki naishiunye entoki naishu. Yes. Ore entoki naishu na ore entoki naishu naa ninye ishiunyeki. Miindim aishiunye entoki nemishu. Meidimayu. Meidimayu. Neeku ajo eema Enkai ajo aapaliki. Ore ena kolong nejo Adam iyie odi enkulukuoni. Ina jasho ninya. Ojeji apaliki iltung'anak lainei, apaliki. Naishiunye enkulukuoni enye. Neeku ajo namna enindip ateyiolo. Mee iyie iyieu nishiunye. Ore inaang' ino eyieu naa enkulukuoni ishiunyeki. Mee entae ina kulukuoni nimanyanya. Ina natipikaki emudong'. Ninye eyieu nishiunyeki. Mintoki adol emerai. Mintoki adol olbanki. Mintoki abarra. Naa ina piidol ajo kiata campaign osinka eniiting ena siai ena lockdown taata. Kiyieu nikias mega seminar kulo lemaa. Aashuku enkulukuoni. Airorie. Nekirorie aishiunye. Amu kitomono taa kijoito ake eita ake enkop ang' eikunitae inji. Aish. Revelation. Ufunuo eyieuni. This is powerful. Lolo meeta ninye nishiunye ina ang' inyi. Naa enkulukuoni. Enini omon rehema asai Enkai. Naa enkulukuoni. Lolo ajo tofauti enkulukuoni e Kenya we nkulukuoni e Israel. Ore Israel naa enkop oosoitok. Enkop natoyio. Enkop naa orpurkel laa meeta orpurkel oitanyanyukieki tenkop pookin. Enkop naa inyang'uni nkulukuon tolikae osho, inyang'uni enkare tolikae osho aaya. Kake ninye nagira aitayu mariko the best tenkop. Ninye nagira aitayu mashungwa sidan tenkop. Yes. Amu enkop enkulukuoni ninyanya enkulukuoni namayiana. Yes. Nena ajo ore enkop ormaasai ijo Kanaan kake irmuareni nkang'itie. Naa sidai enkulukuoni. Naa sidai enkulukuoni amu enkulukuoni. Sidai enkop. Sidai enkop. Kake eitu eirorieki. Kake eitu eirorieki. Ah. Hallelujah. Wow. Empoint naing'asia oleng nena. Seminar najo ore iltung'anak laagira aning ena toki ishiutuo taata. Errapua oltung'ani pookin ogira aining ele kilikuai. Errapua taata. Tenkarna e Yesu. Errapua taata. Yes. Ore iyiok taata inji makake maalimu nanu Siriang'o Osinka nikiata enkop naleng. Kitadua irmonek sapukin eimu ena siri naisho iyiok Enkai. Yes. Kiteyiolito iyiok ajo mekure kigira aishindana iltung'anak nikishindana serkali. Ore ninye serkali e Kenya ore Osinka le Nkai ore ena serkali mishindana serkali. Ena kulukuoni e Kenya enchindanare. Ena kulukuoni mairorie. Airorie. Meeta orais ogiru. Metoning'o iyiok. Meeta olgavanai ogiru. Meeta orbungei ogiru. Ina pee Yesu niiger enkop. Naa ina peesishore ilasakutok enkulukuoni oleng. Keyiolo sii enkulukuoni. Eyiolo sakutok enkulukuoni. Meeta entoki naasishore ilasakutok alang enkulukuoni. Enkulukuoni. Keyiolo. Keyiolo sii oleng. Ketasha taata ntae. Kenkae point muhimu oleng. Eare naji enkulukuoni nadia. Ninye kimakita number one. Yes. Masoma sii ele andiko le ajabu naleng eeta entoki idipaki Numbers enkikena ematua 16 orkeek le 32. Numbers 16. 32. 32. Nintoki egira namba 26 10 peewu enkae point. 26:10. Aha. Enkikena hesabu. Enkulukuoni nadia. Eji naa ore enkiterunoto naa Enkai openy otedia. Wow. Itii inewueji olainining'oni le Mayian FM tenebo ajo igira ainining enkurrupil naisilig ajo igira aibung ingero notes inonok. Enetipat oleng tininger amu keaku entoki nindim atusujai baadaye. Nejia enkikena 16 olkeri lenye le 32. Nikigilaki ina buku 26:10. Nejo Biblia nchere. Nejo neijoo ninche olmareita lenye. Olelo tung'anak pookin le Kora omasaa enye. 32. Nejo neaku ore ninche onena pookin naara nkunenye nedoyio eishu aapuo nemeneng'a neikeno enkop teshumata ninche. Neidak ninche tempolos eina umata. Eniyieu naa enkulukuoni nadia nejo nebolo enkop. Nejo neijo ninche. Nejo lokora. Nejo lokora nyanya. Omasaa enye pookin. Omasaa enye. Nebolo. Yani etabolo enkop enkop. Yes. Kumbe inasiho enkop. Idim enkop nenya oltung'ani nenya neijo. Ajo nanu eisho enkop iltung'anak anya. Ajo neijo kuna barabarani naasaki ajali. Egira nirorie neboki nebol enkop abol enkop. Peemoki anya iltung'anak. Neitaa black spot. Neitaa black spot. Neijo iltung'anak nenya. Enkae point e mwisho idipaki. Eitu kisom 26:10. Enkikena 26:10 nejo Biblia nchere nejo neng'a enkop enkutuk enye neijo ninche tenebo Kora ore ake ee ilo turrur ore ake pee emut enkima iltung'anak 250 neaku ninche enkikoo. Nejo nebol enkop enkutuk enye. Ang'a kabisa. Abol kumbe nana eeta enkop enkutuk. Nejo neng'a enkutuk enye nenya. Neijo. Kiindim enkop ainasa. Kiindim enkop atoijoi. Nejo nenya mpaka nkishu enye. Nanu adol ajo etii nkang'itie nemejing nkishu. Epiki ake nkishu nenya pookin ayo. Nemut. Epiaki ntare ejo arewaki tare baada 40 maana duo nagira asaku ina kulukuoni nyere sakuroki nerediaki. Yes. Na penelakuni taata nibelekenya. Amen. Ore ake pookin namunya aitoki enkulukuoni namayiana. Enkulukuoni namayiana, the blessed soil. Ore ina kulukuoni namayiana najo Yesu ejo naishiunye enkulukuoni inyi. Ore enkulukuoni naishiunyeki naa enkulukuoni namayiana. Yes. Namunya enkulukuoni namayiana kitum. Nibelekenya enkang ino. Wow. Oltung'ani nelotu olchamba lino peetur nitau endaa ominyiaki ainyiang'u ilo likae shamba. Amu irorie nemayian ina kulukuoni nibelekeny. Neshuku apik inkaik enyenyek. Naa idol ajo etii enkop naa enilo eturisho iltung'anak netum indaikin enking'asia oleng. Enkare enepiki inkishu nepona inkishu. Ore oltung'ani enemir olchamba lenye peemir eeka. Ore peemir neeta enkaji neeta ingorofani. Nelo likae naa enemir. Minyang'u nye enkamuke. Kake etii likae naa ilo shamba ake etii olchamba laishooki. Kake enemir ninye neeta inkajijik. Ninyang'u engarri. Niisum inkera netum inkera indigiriini nifanikiwa. Kake oltung'ani naa enemir niisum inkera lamirak ake. Amu ina kulukuoni memayian ina kulukuoni edia. Nena taata tenkaraki asayian namunya ayieu taata nikipuo aamonoki iltung'anak ayieu taata nepuo iltung'anak aadumu inkulukuon lotii boo aadumu inkulukuon apuo oltung'ani paadumu inkulukuon. Tudumu inkulukuon ino. Amu kinepuo aamonoki inkulukuon kake kidipaki ele somo tena jumaa ayieu nepuo iltung'anak aibung' iltung'anak inkulukuon naaji aapuo aamonoki nena kulukuoni naang ino tanakata. Tenkarna e Yesu. Aapuo aajoki Enkai ore ina kulukuoni kigira airorie. Kigira airorie ina kulukuoni nateena lasakuru. Kigira airorie ina kulukuoni nateena apa loonkakuyiaa. Namunya eyieu taata ajo nanu namunya. Enemu naaji aa serious iltung'anak. Nalo ajo kunyi iltung'anak oitaki Enkai olchamba. Esipa pii. Elelek emir oltung'ani iyakai 10 peepuoi aasaki operation. Kake meishoru eka. Elelek emir oltung'ani itau ematua 10 oonkishu. Ematua 10 oontare. Kake mitau ematua 10 entuoni. True. Idol ajo meeta ore oltung'ani eniyieu oltung'ani duo nishiu enkulukuoni ino. Ntaiki Enkai. Esipa. Ntaiki Enkai amu hatari enkulukuoni. Nemeitai nana lasar. Nemeitai nana lasar. Elelek itau oltung'ani lasar loonkishu loontare. Kake nebaiki enkulukuoni. Nejo aaku umekuja sana pasta. Tabaronye Nyalunye taa. Mihoroyie enkop etii olayieni. Eihayie enaisho. Eihayie emoyian. Eishayie te bili esipitali. Eishayie te bili esipitali. Yes. Inasa Eishayie torkesi le kotini. Irkon menaitapeli. Eishayie torkesi le kotini. Dolta. Elelek namunya elotu oltung'ani peereu olchamba te kotini aisho oloyai eka 30 50. Peenyaki orkesi. Peenya orkesi. Kake miidim aisho Enkai. Amu eyiolo oirua siri olchamba oishooki orperere. Eyiolo ajo meeta enakor. Meeta enekor. Eyiolo ajo ore inaang ipang'a inaang. Meeta Enkai ipang'a inaang amu idipaki aisho Enkai ilo tung'ani. Me enkulukuoni. Iltung'anak ishooki Enkai. Itarasayioki. Itarasayioki. Wow. Eloito epuo aomon. Olainining'oni ore kipoito aomon tudumu ina kulukuoni ino oltung'ani oidim tedemu ajo tiniruk nidol enkiti Enkai. Bung'a ina kulukuoni. Singalata aitoomon. Kigira aomon. Bung'a enkulukuoni ore enkirukoto. Papa kijito ashe tenkaraki ena saa. Kimayianita iyie oltasinari. Aye tenkaraki imbaa sidain nintaasa taata. Aye tenkaraki itoboloyie nkonyek nikipuo ayiolou ajo kanyoo naisudoro tiatua enkulukuoni. Oltausinari agira aibung'a olainining'o pookin tenkirukoto. Ore loibung'a enkulukuoni tenakata nji kigira aamonoki ina kulukuoni enye. Itejo yiok openy Olaitoriani ipaliki yiok ing'ok ang' nilo aishiunye enkulukuoni ang'. Ore pookin oibung'a enkulukuoni enye. Oyanka. Naa itipika olchani lino. Tenkarna Tipika Yesu. enkishiunoto. Tenkarna Tenkarna Yesu. e Yesu. Oyanka. Kigira aomonoki enkishiunoto. Tenkarna Mishiu Yesu. ina kulukuoni. Oyanka. Mishiu ilo sarge le Yesu. Tenkarna Yesu. Mipang'a emoyian. Tenkarna Mipang'a Yesu. kansa. Tenkarna Mipang'a Yesu. osina. Tenkarna Mipang'a Yesu. asara. Mipang'a Mipang'a orkiyo. tenkarna e Yesu. Tenkarna Yesu. Mipang'a ilarrabali. Tenkarna Yesu. Mipang'a emerai. Tenkarna Mipang'a Yesu. olupishu. Tenkarna Yesu. Tenkarna e Yesu. Yesu Kristo. Kigira alau ilo sarge le Yesu. Ashanka. Kigira aidosu Tenkarna mbaa Yesu. naatunoki pookin neme Nenkai. Oyanka. Kigira aidosu enkeeya. Tenkarna Kigira Yesu. aidosu mbaa pookin e shetani. Kidosu Kigira aidosu moyiaritin. emerai. Kidosu Kigira ilarrabali. aidosu asara. Kidosu Kigira aidosu enchangar. emerare e shetani. Tenkarna Yesu. Tenkarna e Yesu. Oyanka. Tosarge le Yesu. Tosarge le Ore Yesu. kuanzia naaraji. Oyanka. Kiunito eseriani. Tenkarna Yesu. Kiunito enkishunoto. Tenkarna Yesu. Kiunito karsisisho. Tenkarna Yesu. Kiunito enjeunoto. Tenkarna Yesu. Kiunito nkishu. Tenkarna Yesu. Kiunito ntare. Oye, tenkarna Kiunito Yesu. ngorofani. Tenkarna Yesu. Kiunito ndikirini. Tenkarna Yesu. Tosarge le Yesu. Oye. Ore te taata Oyanka. kigira aun isupati. Tenkarna Kigira aun Yesu. eseriani. Tenkarna Kigira aun Yesu. eseriani. Tenkarna Tosarge Yesu. le Yesu. Tenkarna Ore te Yesu. taata Oyanka. kigira aibelekeny enkulukuoni olosho lang. Tenkarna Yesu. Tenkarna e Yesu. Oyanka. Ashe Olaisunani. Ashanka. Amayiolo ajo ilaas Oyanka. imbaa sapukin. Tenkarna Ilaas Yesu. imonek Tenkarna sapukin. Yesu. Iruare edoli. Naa Oyanka. tenkarna e Papa Oyanka. wenenkerai woldasunani romono. Amen, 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 amen. amen. Wow, Ashole Petro Lenga Shame Joto, very powerful. Ashole Sam Kip Skip Kuro Joto, powerful. Itiko Ibateka. Mwalimu Dominic Cheruya, thank you so much. Miss Ashi Johnston Joto from Murua Eshango Joto, powerful. John Kitish Joto Nkitengena Kitok, Unisakian Joto, amen. Bolunoto Sapuk oleng enkulukuoni. Ashole Juliana Mashati Tiloita Joto, wow, wonderful. Ashole Amos Nkaratoi iti nejo I'm watching your program and I'm liking it. Iti Kitengela roasting goi ashole ngitina melo Kitengela Lian Jerry ashole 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 ngitia Nanga Nairobi nejo torore sidai ashole ashole ati Reverend Tim Leperis, God bless you so much. Iti Oloroito Daniel Olemanka iti Kajiado Reverend Daniel Olemanka, God bless you. Jennifer Lulei, thank you so much. Apeneto Jackson, thank you so much. Chris Goyo Namunyakenelele Tura, David Sapong, Tenebo Jackson Kilelo, Thomas Loigero, Nancy Milanoi, Daniel Sanana, Tenebo Sinye, Moses Lesaloi, James Pore, Johnson Tete Palmeris, Amusa Salangata, Samuel Kipain, Ashole Ngole Kapio, Dixon Tenebo Aiden Musul, Otuma Casino, Ashole Alex Kudate, Simon Muloma, badilisha hii jina my brother, Asholeng Simon Olenkuo, Asholeng Sinye Elizabeth Lenareu, Shapashina Tonge, Vivian Leshere, Tenebo Sinye Helen Kipetu, etii olosho lolamerikani, God bless you. Kake etiu nejia mirikinake eton eitu eiting ena kiteng'ena nejia etejo. Eton eitu eiting ena kiteng'ena naisiki Enkai naa kiata iltung'anak likipuo aasaki enkulukuoni enye deliverance. Ore oltung'ani pookin oyieu deliverance enkulukuoni enye I feel like ning'aru testifying. iyiok aing'aru iyiok naa kejo Enkai imbaa sapukin. Yes, kore entoki najito osinka lenkai iyieu neponu ninche enkang ino neponu aasaki deliverance Kake enkulukuoni ino mpaka kanisa kwanza. mpaka ning'as abau kanisa aduare ninche naa ketii kanisa enche. Kitengela ewueji naji Kitengela etii orbaribara oji Balozi Road. Yes. Ilo baribara bara enkaji naji Kaburu flat engorofa Aha. netii apa kanisa sapuk eji the biggest church, the first grown church natii inewueji naa etii oltung'ani ojo kanisa ormaasai. Nemeeta oltung'ani lemeyiolo. Meeta oltung'ani lemeyiolo. Kila mtu anajua. Tenijoki ake aloito Balozi Road nikijoki Pinnacle. Pinnacle Embassy. Imagine. Wow, olainining'oni le Mayian FM karibu sana mirikino sii ajo tenelo niyieu nisupport ena program naa 0703 0703 48 48 33 33 03 araki 07 41 41 112 112 768. 68 nena ambari indim ataa intashe tenebo ninche tiatua ina program.